abagusiba minto mambengia nabakwandia ndonsi asimure bona nachigete kubatebya buri tikori igoro eye kurukwa Enogo TV. Enogo yani enkwana Enogo tonoge tukwane aiga no tugukwanira siasa ya ito yikigusi kabira chinde kitari kuigwa no tukubekana boronge buno mugusi tochokane rinde tugwenere. We are not going to relent, yani ntori gochi koira ngora igotogoitana tosunyorane turusanie ebikombe tuigora na mato tuitane paka tochira ini kiro montabu atera ini ya moyo taga raba gusiya bambatebi gento gete ogende bogere bone gebona tugukwana abantu nabo bagukwana bobe igoro ya president iro kariba ko na kurwana na Raila nabo kanyara abantu bagukwana bobe igoro ya nonye mbono bari bagukwana bobe igoro ya president lakini ituko ndiri oranyoro mogere gako gendo mukutano siasa akwana Raila bobe it's no day ituko ndiri na bagwitana siasa eri abo yankari gabaitana lakini igo ba keep it the lens omogako kurukunga Raila Amolo Odinga mbari komukuna aseki omogako ri nero ko gendo baga Raila orwane rekero kyobora ya matuka mange tana koira lakini gasikire asengenjo abagere bonse pi bamusigete nande bare maega yae na kyoko romo nyamata ko na gwakiro ntimbu mata abagere gakonyora chipara okoba bagere gakonyora chichiro okoba bagere gakonyora chinyagitari okoba bagere gakonyora chiskuru okoba bagere yani bogere no agitontimbu asengenjo yaki asengenjo mugako kurukura Raila Amolo Odinga irana boikoyo gasha waniga kori abaikoyo paka Karama Uhuru Kenyatta akamutinyerisa gaso serikali ya William Ruto bono iga buna baetanete na Ruto abaikoyo batebire nga kebenki amonyene babwatire gashawa ebabegete garire koma no bagotarnere bagotebanga egeko bankeba gashawa noyo ito rero gashawa Mount Kenya mukwane bobe igoko guchimbero Moses Kuria basinyiru kogendo Kindiki osinyiru kogenda chiko koro mukutano ro rero gakurangiria abantu kuruso batarakaniti kuruso bameru obaira Nairobi ground tago chio aseki rigadi obwatire ground keri otamire na keroki abagusito goteba ninga gaki nonye torogire nonye togaetaini nonye togakonire asomo jubugwancha ninkintu tutachiramo manyete eriogiri moigwete ya siasa isika eburukane moigwete ya siasa isika asenge jo matiangie bugiri tarateba asenge igachi gonjo kaborenga abantu kai matiangie araburi mu president yani bono abantu achakire eskuro twaratebanga butterflies in the stomach yani abantu achakire bigwa gwenda bigutenge bigwa mami bakoboka matiangie ngajya mama matiangie ngajya ohimatiangie igachire igaraburi yani isakasegere gusi piparan banto mbari settled aseki matiangie gachi kwaura haji koboka wow egona be president bono yani igorioka abantu bachakire kwa kemeso sino ime buna gusinye saure moyo bono inturinde kikibi ngotorogete kaki mutagwancha abagusiba minto anosi asimuri insinkima ebenkanyore be nisiko ya Kenya mware gwanja asomoyo bogwanja tuti kubo chinga nobo siasia buko nagolike bisongo tokorama matiangi tusike matiangi buna bagere basigete Raila Odinga aya gusimo cyane toyo na abari abandi bako na gotirigoya ababunge mbari gusiga bako na gotirigoya bako na gotirigoya ngange turi kubeke biranya hange babunge mbari bako na gotirigoya ga ngange biranya ngange turi kugache biranya ogocha matanga gukwana matiagi bobe twago etikando twako ebinyarare twago sangururira imigoro twako bwatuka kwagenda pako bochinga bake abagusito kwanerio gire mona lituraskana matiangi tarasi mabwe chikura
lakini ekera muramo mubwatu omonto okuibugiga abantu banyegera okuibugiga abantu begosa egesaku kine kigusikwa wageraga Raila agochikobuga ngwe eserikali yaikaransanse Raila ojigwe nga akai omugago inga kiataba abantu bachaga gwaka masaku. That is the unity we want muno mugusi nande gochakera rero mbuya ayonye kore UDA haka siasa ya UDA mondo tayo kugukani lakini orusi matiangia so munuo aya siasa ya UDA aya aka kwana haura tirigoya kura kore kyo kora lakini ore ndo munuo to kwana matiangi bobe bono inabere serious igo ekiagera bogere to kugenda matango kwane Raila bobe ogwa kwibiranye birose ekina gitojo kora busi paka tabera ini inyo mundu bwangira gotoreta amo bone to koreta namo by force by fire mali mura kurukuta mato tutakimbisana tutakanyagana tutakururana paka tocherebu enchere to kuna gosiarukana ngakiro monto gari kivyake siasa dagara ground inwaka ground igaka siasa minyokani na Simba minyokani na Onde isa ga ground ya stora iga minyokani ga UDA ODM wap kimbisana lakini morende chime mechaino korwa so monto koruko ngamatiangi nonye maraga yani abagusi bari bako machikorekana ngambare at the national grid kakiba maskani na liturasikwe abagusi to kwa nene one voice matiangi ate ne kerugo kyobo president ya sai kagwanchaire ni sawa lakini naenda ataireti baade ine tokonye nga yani ojo wojikobe president 2027 yonye tariera goikate naterenga ki egesa kukyo mugusie keramo ngo babege tamo nyarebe omonto imurangeri omonto lyo heno magwatenga mumbogo onye gotagete kura yo mugusie Edwa Courage Kurukisi town paka maate chebirate na lituraja asore onye gotagete kura yo mugusie tafadhali Edwa Courage Kurukisi daraja moja agende karenyo etambo ke gochi maate bokalenjin igo injerenete yo because bogera ekera chi president chi abuira chikura igo bakwenda bari yo mugako kurukuraila Raila batebi ngomanyete na igura abantu batanga Raila are selfish na abantu batanga ngomanyete Raila batebi ngategera abangwana aba serikali ngojande injekaranga chi bilioni 10 chiane lakini naende away from that abana bane goika mubarigeria ndagera chipara kenda bogere my friend romne chipara chirosiri tare pare ya ahero kera kwa rura wasi junction nerari ego connect ende agenda Kisumu ende agenda Eldoret ende agenda gochimotu yachi kogenda chiruti echago chi kwerende gochi senkai interchange erosiri ari classic and quality interchange to bwate mata ataracha iga kwerende junction Kisi town iga daraja interchange ri achite ekeramati yangi arenge CS ekeramu bwata barai na musikira kerenge going forward etangaso to gochikobeka montonde bwens okwana matiangi boba matanga gusema kutano onde bwens within the territories cha Kisi na Nyamira aurue microphone aikaranse period nyasaba sine abagusi ba minto tobeka namo tosikegesa kubosio biamono